Nej lub zos no hu cas no? Pas Dej Ntsuab. Kuv los txog Pas Dej Ntsuab tseem muaj ib co hluas nkauj pov pob no na. Thaij me coj mus saib Pas Dej Ntsuab tseem tshuav ib co hluas nkauj nyob nram no. Thaij me lawm no, cov hluas nkauj nyob Pas Dej Ntsuab. Nyob zoo. Txog Pas Dej Ntsuab ntsib tus muam no. Ua phooj ywg Fev los tsis tshua teb peb ces peb tu tu siab mas hais li koob tuaj xaj xom xwb. Hais tsis tiag, kuv twb xav hais hauv Fev koj tsis teb kuv ne. Tsis li ko ces kuv twb hais li koob tuaj xaj xom thiaj li koj thiaj teb zoo. Vim tias